Бәріне сәлем! Сіздерді мен әнарнамда қарсы алуға өте қуаныштымын. Мен Қазақстанда тұрамын, сондықтан мен барлығын наурыз мерекісімен құттықтауым керек. Мен өз халқымды өте жақсы көремін және құрметтеймін. Сіз ең жақсысыз. Мен әрқашан еуропалық стильдегі пейзаждарды саламын. Бүгін мен қазақстандық пейзажды салуды ұйғардым. Наурыз. Наурыз бұл ежелгі дастур бойынша жаңа жылдың басталуы ғана емес. Бұл сонымен бірге таңғажайып көктем мерекесі, табиғаттың қайта түлеп, қайта жаңғыруы. Осы бір табиғат ана көгілдір, көктемнің жып-жылы шапағатымен жайнап тұрған сәтті сіз де зор қуаныштарға бөлінгейсіз. Олыс бақты болсын, төрт түлік ақты болсын. Олыс береке берсін, бәле жала жерге енсін. Олы халқым тоқ болсын, көлектерін көк болсын. Қайғы уайым жоқ болсын, қуаныштарын көп болсын. Түсініктемелерде жазыңыз, сізге пейзаж ұнады ма? Мен қатты тырыстым. Көргеніңіз үшін рахмет. Барлығымен кездесуден бұрын Дворецкая сізбен бірге болды. Наурыз мерекесімен құттықтаймын.